BJP atum jongsi ako nangkehailo pote labangso a-seat kep, MoS ba implement po la seat kep abangke Bihari Bongali atumsi non abangke election nangkethurdunji, non abangke nangchongpak. Labangso kesung pen chepajokji pulote akaprek a-political party ke Karbi Anglong arlo ke tharli damlap, ri damlap ta avelo. Sixth Schedule kepangtangji pu labangso kecheng pen a-movement keklem thor non anta ke-o-edet ke APHLC akeja Sar J I Kathar akeja pensi non anta nelitum lasi klem. Lasi nelitum APHLC jongsi non kevangjilang MP jongsi nangkehailo pulote labangke nelitum ke hala MoS seat kep bang akhei aphan kepekdet, hala abangke nelitum ke kham khethipo. Lapen hala abangke nelitum ke pachetok longlo, labangso aka alu ke nelitum ke pachingsek dak vekpo. Lapen nelitum jongsi council nangkangni kecheng ma, nangkangni kecheng arni pensi hala Tuliram Ronghang BJP lapen Congress atum kepangreng a-Bihari PGR along don suri suri kepachiki, Bokolia PGR VGR along Bihari atum aphan, Miya atum aphan suri suri ahem adon kepachiki, halatum aphan katharle asai halaso arni pen nelitum keklem phit. Lapen halaso arni pensi nelitum abangke voter list kangthan akam abangke nelitum ke hala CM Tuliram Ronghang abang chiklon throk ke dia apor ipi, nelitum ke chiklon throk me, nelitum ke ni throk pensi klemdetji. Ni throk pen, ni throk pen nelitum labangso akam nelitum keklemdetji. Lasi CM Tuliram Ronghang alang Karbi akhei aphan keraikomji kali, non kechomatha thu. Tuliram Ronghang konat hala Karbi atum konat ma hem kechikim rong kechikim, hala daksi alang eviction ji akam si alang klem rong. Lahei labangke nelitum kechedon nangji. Lasi non Karbi Anglong angkangpi APHLC kepangtang akam nelitum arnivang dode so sangse kam klemlo. Lapen arnivangsi BJP atum, Congress atum, ASDC atum nangjoin dunlo. Labangso nangkejoin dun along abangke alanglitum khei aphan, longri aphan kamatha kachinghon pensi alangtum APHLC along chepaklo. Alangtum chinilo, BJP ke ruling government dobomlang, kam ta alangtum along chehang un, hala hemso ta chehang un, kipidun ta jakong dolo ahoklo. Ta alanglitum chinilo, BJP a-government jongsi dobomlang pulote Karbi akhei ke virkokpo, Karbi Anglong longle ke lake ingbochokpo, latum chinisi. Non pini ladak Saruhuti a-polling zone chot kalilo, arnivang APHLC along nangkachepok Congress lapen BJP atum. Arni re-election alam neli nangtum aphan than nangji. State Election Commission ke Karbi Anglong Autonomous Council election aphan conduct e, State Election Commission ke thetanglo. Seta alang ka-conduct on ke MLA election pen lapen hala panchayat election chotji. Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Sixth Schedule Council, Sixth Schedule pen kerang kekim a-council pinak apotsi alangtum State Election Commission ke thetanglo seta council election aphan nang-conduct e. Lake aron kali, Sixth Schedule aron pen chingbarbe, Sixth Schedule aron along lason tokte apotsi nelitum case pichoklo. APHLC pen itum case pilo, non hearing dobomlo, non November lapen December achiklo angbong labangso case thurji, non prapjin pen thurpo. Lapen High Court advocate ta nangpudunlo, 2023 abangke labangso case kejutpo. Lapen kejut jongjong kali lake, a-case haivekji pusi alang nangpudunlo. Lasi a-case jongsi kehailo pute lake kedamtang ta illegal election si council along State Election Commission along conduct bomlo apotsi labangso a-election abangke re-election, kedamtang alar abang non abang re-election, halaso case or a-court along case order kipi arni pensi re-election aphan abangke nelitum APHLC pen abangke kepado aphansi nelitum klemphit pulo. Labangso case haidet pen ko-an aphisi re-election? Labangso case haidet abang lake court pen isi council aphan isi a-term pi, a-date pi, halabangso a-date ateng pensi court atum punon ba council atum punon laso ateng abangke latum chisik nangkok-i. Lahelo.